Alfa Editrice presentat Su Printzipeddu de Antoine de Saint-Exupéry, furriadura in sardu de Stefano Cherchi. Ligidura de Elio Turnu Arthemalle. Mùsicas originalis de Salvatore Spano, a incuru de Quarantacinque de Michela Atzeni. A Léon Werth. Pedu perdonu a is pipius po ai intregau custu liburu a unu mannu. Tengu un'intzimia bona. Custu mannu est su mellus amigu chi tengu in su mundu. Tengu un'àtera intzimia puru. Custu mannu podit cumprendi totu, finsas liburus po pipius. E tengu sa de tres intzimias. Custu mannu bivit in Frantza, anca est sufrendi fàmini e frius. Tenit abisòngiu de essi acunortau. E chi totu custas intzimias no abbastant, apu a podi puru intregai custu lìburu a su pipiu chi est stètiu a primìtziu custu mannu. Totu is mannus a s'inghitzu funt stètius pipius, ma pagus intra issus si nd'arregordant. Currègiu duncas s'intregu. A Léon Werth, candu fut pipiu. Capìtulu unu Candu tenemu ses annus, apu biu una borta una màgini grandiosa in unu libru de padentis mai ocasionaus de cristianu chi si naràt Stòrias bìvias. Ddu fut unu serpenti boa chi megàt de nci calai una bestia. Labai sa còpia de sa pintura. In su lìburu ddoi fut scritu, Is serpentis boas nci calant sa prea sana, chena dda matziai. Agoa no arrennescint prus a si transiri e dormint po ses mesis, su chi ci bolit po concoi. Insaras apu pentzau meda a is benturas de sa giungla e aici deu puru seu arrennèsciu a fai cun d'unu lapis colorau sa primu pintura mia. Sa pintura nùmeru unu. Fut aici. Apu ammostau su cabudòbera miu a is mannus e ddis apu pregontau chi sa pintura mia ddis faiat a timi. Issus m'ant arrespustu, Poita est chi unu capeddu iat a depi fai a timi? Sa pintura mia no arrapresentat unu capeddu, arrapresentat unu tzerpenti boa chi megàt de concoi un'elefanti. Insaras apu pinturau su tzerpenti boa de parti de aìnturu, po chi is mannus essint potziu cumprendi. Issus tenint sèmpiri abisòngiu de si ddas spricai is cosas. Sa pintura nùmeru duus fut aici. Is mannus m'ant cuntzillau de nci arrimai is pinturas de tzerpenti boas, abertus o serraus chi fessint, e de m'interessai mancai a sa geografia, a sa stòria, a su càrculu e a sa gramàtica. E po cussu chi apu scabudau, a s'edadi de ses annus, una carrera grandiosa de pintori. M'iat scorau sa faddida de sa pintura nùmeru unu e de sa pintura nùmeru dus. Is mannus no cumprendint mai nudda a solus e est fadiosu po is pipius a ddis depi spricai sèmpiri totu. Duncas mi seu dèpiu sceberai un'àtera arti e apu imparau a pilotai is aparèchius. Apu bolau unu pagheddu in dònnia logu peri su mundu e sa geografia, 'e berus, m'est serbia meda. Sciemu connosci cun d'unu ghiada sa Cina de s'Arizona. Est utilosu meda chi ti ses pèrdiu a su noti. In vida mia mi seu acostau puru unu iaxi 'e bortas a unu muntoni de genti assentada. Apu bìviu meda in mesu a is mannus. Ddus apu bius de acanta meda, ma non m'ant fatu amellorai meda su parri miu. Candu atobiamu a unu fulanu chi mi pariat unu pagu abistu, faimu cun issu sa proa de sa pintura numeru unu, chi dd'apu sempri tenta allogada. Bolemu sciri si fut diaderus unu chi cumprendiat, ma m'arrespundiat sempri, Est unu capeddu. Insaras no ndi chistionamu ni de tzerpentis boas, ni de padentis carcus, ni de steddus. Mi portamu a rasu suu. Ndi chistionamu de bridge, de golf, de politica e de corbatas. E cussu mannu fut prexau meda de connosci a un'omini aici assentau.